bana bainumura twalingana inwe esababu ntachete ko akerambu yamane kare chukura chiaira ekere twanyore to muisige tukairaka ikasaika so igonganyete ande torole akia ko ba number 2 madam nako igwa ngoma itenkwanya wocha gesa chikura anganaye mosene tata wocha ga igabweka unless na ali kirama rube unless a committee yera yangera no ke manya wocha nabwo nchibuna na chalero go and check the law so na le wocha ga yako yaodeba odongo waze kurwani simba bacha kiretina bitina ambia lengo number 2 na ihule bakeba ino ngomanyete oyo ngaba ino basate Nairobi oboi bibore koru Nairobi otatenenenti nono mambo otenena otenena mo kwengaina yabaka ngo supply wo jara Chikambu chiko ni cha enimo. Nabo. Chibe sekere chiwo cha bonus na chiko be kuchi account. Inki otatakere timba woli kuna bako ibana iromi nkerete ga tumanya wo bitenesa. Iboli byosi kwagacha. Amangana le gaiga neba kusi neba Kenya bono tokorusani chianga. Amangana li factory echi no boy kakende. Yes. No tamanye tiboyo. Bono sabu kie mutade ko ngiranga omba edo moima njuta le ni director obo ibi bota tenere tima ni dara ni director ngo charane ba bitu mubu. Omba edo boy. So what are you saying? Ege to kia tore taga. Omo mroyo mintoyo kongo. Egera chage to kwana mangane chae konyobero musene temia kerenga ikomi ora mwisi woyo ngali musojo ngaira ya bare chae usu tadana watu na meskimu mwana rocho nyongo walia bakorka abojago mangane chae ngoro na chiete sukuru bono ko basokinde bono ko babuatinde kabuna na buati hapo tibona ayana chile kiana bono na namanyire kuna chiwo sokiwa kuna banda bataka bako unelelwa ona namanyiro mwiso teresia